Pamiarsa, Bali madué selah sané ageng sajeroning limbakang widang digital antuk numbuhang kawagedan digital sajeroning animasi, éfék visual, miwah grafis. Widang sané akéh katelebin olih para yowana puniki prasida nyokong panincapan industri kreatif sané maius ring panglimbak ékonomi Bali. Nganutin data saking Lembaga Demografi FEB UI, subsektor film animasi miwah video ring warsa 2020 ngicén pikolih 0,21% ring pendapatan domestik bruto PDB nasional miwah serapan pekerja sawatara 42.000 nanggu 53 diri. Saking data inucap kantun wénten selah majeng panglimbak widang film miwah animasi, pamekasnyané ring Bali sané ketah dados genah-genah syuting film-film internasional miwah kasokong olih komunitas perfilman sané setata nglimbak. Kasokong olih talenta-talenta yowana sané umandel taler kreatif, Bali madué selah dados pusat industri perfilman Indonesia. Kementerian Perindustrian, Kemenperin, majalaran Balai Diklat Industri BDI, setata ngwedar tenaga kerja industri sané umandel taler madué kabisan sané kabuatang sajeroning nyokong industri-industri kreatif sané wénten ring Indonesia, pamekasnyané ring Bali. Antuk maprakanti sareng para pelaku industri teknologi global, Unreal Engine Indonesia Chapter, komunitas sané nelebin software sajeroning panglimbakan animasi saha éfék visual miwah sané nyiagayang solusi grafis Nvidia, ngajahin para yowana sajeroning ngukuhang panglimbak industri film miwah animasi ring Bali. Program inkubator yang di dalamnya adalah talent-talent digital di bidang animasi, talent-talent di bidang teknologi aplikasi dan juga kria yang memang mayoritas adalah dari Bali. Dan saya yakin Bali ini punya potensi untuk pengembangan sektor digital. Sebuah sign atau tanda bahwa memang banyak potensi di Bali ini yang terkait dengan talent-talent digital. Antuk kahanan inucap kaaptiang prasida ngamedalang tenaga kerja kreatif Bali sané umandel miwah prasida masaing ring tingkat nasional miwah internasional. Rai Swantara, Bali TV.